Sort a gari, te eo ar c'haner. Ah mais O Marie-Louise n'eus nemeti. Marie-Louise est une de ces femmes An atroù a zo d'ober ganti. qu'on ne mène pas par le bout du nez. Na pa n'en ket tout eviti. Ene ankane ma zepigne. Voilà Marie-Louise grimpée sur sa monture. Trezek evelin ha ma Direction le moulin. Trezek evelin ha ma O hast malet ma Dépêchez-vous, dépêchez-vous de moudre mon grain. Gant hast 'm eus dont da gêr da Il est temps que je me dépêche de rentrer chez moi pour cuire le pain. Gant hast 'm eus dont da gêr da boaz. Triwec'h dorn me 'm eus ma Il y a 18 malheur. bonhommes qui bossent sur l'aire à battre Ha chez moi. bara demin am eus Et j'ai même pas un bout de pain à leur donner. nemeur. Ha bara demin am eus J'ai même pas un bout de pain à leur donner. nemeur. Ene ankane ma La voilà hepignen. repartie sur sa monture. Trezek hag ma Direction la maison. Evleun an c'hla ma 'z eo Et voilà qu'au pied de diskennet. Mont Bleu, elle s'arrête. Daou grennard bihan 'tont deus ur Il y avait là deux gosses qui skol revenaient de l'école. Deus gwel Marie-Louise Ils ont bien observé Horizo Marie-Louise faire son coup. Deus gwel Marie-Louise Horizo O Marie-Louise petra 'peus Oh Marie-Louise, qu'est-ce que tu as fait là? graet Daou vugel bihan hoc'h eus Tu as mis deux petits enfants au ganet monde? Ha div interamant 'peus Et tu as célébré deux enterrements? graet On abrit ma marc'h a zo Non, non, c'est la bride de mon torret cheval qui est cassée. Div reunenn aour am eus Et j'ai perdu deux grains kollet d'or. Na ma doullfen en douar n'o c'havfen Et quand bien même je creuserais, je ket. creuserais, je ne les retrouverais pas. Hini ankane ma La revoilà zepignen grimpée sur sa Ha monture. trezek hag e ma La voilà enfin arrivée à la maison. Ha trezek hag e ma Na lakaet ma marc'h er Mettez donc mon marchosi cheval à l'écurie Ar re foennañ kertan et donnez-lui du foin et de d'e zibi l'avoine à manger. Ar ret foennañ kertan d'e Donnez-lui zibi du foin et de l'avoine. Na gozh dit-mañ ma gweleier Ka ma c'halonig a zo Et préparez-moi un bon petit lit, car mon cœur est vraiment chargé. Ha ma c'halonig a zo Mon diaes petit cœur est vraiment chargé. An dewaler vintin mitin Le lendemain mat matin, de bon N'em matin, gav daou gendarm deux 'barzh an gendarmes qui arrivent à la cour. ti-mañ Ha Marie-Louise pelec'h Et Marie-Louise, où emañ est-elle? Emañ du-se gwele Elle est là dans son lit, elle dort. kousket Nag en dihuniñ na n'haller On peut pas, on peut pas la ket réveiller. Ken a vo poent mont d'an On la réveillera quand il sera temps pour elle overenn-bred d'aller à la messe du matin. O bezet o gant neb a garo Met Marie-Louise a Bon, que cela vous plaise ou pas, Marie-Louise se dihuno réveillera. Ha Marie-Louise ganimp a Et avec nous, elle va venir, yelo Marie-Louise. O na da vemgann da zimeziñ dirak ar potañs 'vit eureujiñ. Se marier à Guingamp, elle va épouser la potence. Dirak je ar vous le dis. potañs 'vit eureujiñ. O Marie-Louise, petra 'peus Oh Marie-Louise, qu'est-ce que tu as graet? fait? Deus a vugale ha pa Qu'est-ce que tu as fait des enfants que tu avais mis au monde? Deus a vugale ha pa ganet. O daou a zo en ma Oh, il y en a deux dans le coin de mon jardin. jardin, Kreiz tri ar holen an plantés entre les choux et les navets. Kreiz tri ar holen an A dorval zo dindan an Il y en a deux dreujo. autres sur la pierre de Bep a seuil, spin bras gante o chacun une longue aiguille dans leur gorge. Bep a spin bras gante o Dans leur bouche. A dorval a zo er vleunenn Et il y en a c'hlas. donc deux autres à la petite montagne Ar bleue. ez ziwazh ma C'est à cause d'eux que je suis diskuilhañ. tombé. Ar ez ziwazh ma diskuilhañ. Hag an hini bras o kreiz un ti. Et le grand, celui qui est au milieu de la Me maison, gave bout tan a celui-là, j'aurais aimé qu'il brûle en enfer, Car car c'est lui la plus grande cause de mon ennui et de mes soucis.